bwa kumali nkali maduse no mato kwanya ka begeni no bosa kabisa tebrenga mwiso ndakini so ndakini school aliye school next ono kwarora mangana abanyamesa gab next no konyora so bo ere bono mabantu baso na bamwabo batamanya indirede ba kinenda bana na ba maitera serera Tawuti miaka one mitanda roro nekara bana balero bakoroka ndaba gotukubwa aba ara chumondo ndaga tabanga buguma nyewe no bakong wabeire yasipuna boikire ndasingin nchiyu abana ba 2000 Dunga tumwana nya 2000 mwisonde. You want to 25 years. 25 years lero. Go to university. Emirmari. Kodikia newborn. Kodikia newborn. Kia newborn no daktari. Yes. Tarehe 5 September 2000. Bwana ni university ya Kordam Aremirmo. Umunya gitari. Agugwa atendi kwabe kuruga. Anyway, karibu mnatogenda tatwens kuru aiga. Osinotanda takobeka inakuwa iko sawa. As we do that, we tunahakikisha kwamba kila mtu balimbaranga Chimike Keronkube Kurgabo, Osoro Titus from Rongo University, Pakatamati, Evelyn Mugunde from Kiamukama, na Nchenondega Hezbon Nyamwea, na Chinsema journalist Jimboke Davin, allowed from Kisii Town. As we do that, Kero ngandat kubulinga muntu naraiga timaitiere na kitoko mukora Mugirango. Kumedikale chonjo. Wano mo kumeda chonjo. Manano wikiria. Manano muya the Sabbath is with us here. Yes. Chuma ya beire entambe bwata mangana matambe lakini ubuya bwa yagwa toisanire. Amen. Yes. Naki oigwete ensere. Na wewe hata challenges chiaye chiaye na ndi chiri chikoera mambia ona agwatu kora yani ndore kora mionde ngabono goikire things are going to be harder and harder lakini kerabigo konga okwegenda gwaita so monene okumubwaterero monene niyo kora twegerere ebinde mbiete turere ko banyamuna byaeta. He will do that. He's faithful in it. Okay. Yes. So singenje yo goto kwarigania ekero mabwa kongire. Omwege ne nyasa uri goto tebo tambe nae. Exactly. Goto atebanga to segitane. You know, omonene ngoto yabare ngano na se arisiko chingoni chiane chiro. Yes. Echo chigo cha koigwe yogi na gotambuka gochimenga nywa. Odete anda chango yikire. Bakoragi. Andaja. Kaisaranzara mbora magoro ngoikire. Tui karanza orambora magoro ngaye bono goikire. Nobody needs to sit kiagera. We are at war. Oh yes. Ora kerora sisi. Umanya kogenda maite birecha nabwate cinchira nera gukobekera kende ona guteberera. Onyore kwa rusi ya maisao aso kwigena. Oh yes. Bono oveka maisao as a coach, as a captain always. Orire iranga ta gutiga abara abaye. Merindo ne chiche because in life we ke chiche. Like now, you can imagine Arianka Kyori Naradia, we have lost a matriarch in the deputy principal or Moses. Paula sana. We are in a group Yaba Haribu Boss Babu Manyama. I want to raise my Pole to 8 of them that we are in the same group. Losing a mother-in-law is a painful thing. But amid all this, na David Boiranga,
May God speak peace to our hearts. Amen. Kero akwanire omorembo gura chimkoro cheto oto kunyoranga we are at war. Igo turase igiti yesiri. Yes. Endo mubisa nabo ago kubekere tingiri ndeyonsi egero rwasho kwegena bari baminto bayikire gutimoka tigabatimoka somonene ikegera amakoru abo nababwati, and at the right time we will get the rest that we have longed for. Ngwate aba moneno atebire kerwa kedra matiralia ndangerie na incheningo itabere. Fada mairura ore gatabanga magana ayo beka gebitoya. Bono umonene iri atenga tumorangerie na to itabere. He is faithful and he keeps his promise. Amen. Eyo moerio Biblia gatabanga nga abakwe nyasaye bwa moneno ito Yesu Kristo. Oyo ogotoremia asama komweito na intoto nyare koremia bari babwata makongu ekerati ekire gotoremira okoremi kwae. Amen. This you read the Bible will tell you night lakini dingana dio monene tenene tabwango iga tatango chato gedeka. Amen. By the way, we'll be talking about this and I love it. It can be a last time. On your a theme. Amangana manene a last time. You can be. Salvation. Simplified. Simplified. Everyone satari tu akarure pakabono mbale bakorwa. Mbale bakorwa na Okay. Okumuanza pipipi nkiyesa akere tonya gukumuanza nainde abanya nabi bakamanye no bakurira ana abatebya mwana kondo yule aondoaye dhambi za dunia. Toma idea utupe amani utuhurumie ehima tenkado likia gotera iko derota kitukuba beka kero monto amanyanga mangana yega. We are not serving a God that is a God baga nyasaba ba SD bali ba gotera bateniniga. We know your words na mugukwa amangana na mwana kondoa yule aondoaye dhambi za dunia oine ngo gotebia na royo igatogo tebirero akupe amani ekero togo beka mangana twins. Ekero okugendra ikurwa soyu ngonda itugokoreta na ikurwa asingenjo oyu bono nkobeka kurwa so that na kwarachire konya sinari kwarenge sinari kwarenge bono yareta maiga lena da nyoro nyueta mabere usemu rusikio nyueta sinari yo nyuente bono igon titulitanga kiregento asingencho mbemono amwancho mategereri no murigeria. Yes. Kiagera engaki yarachire nabure chisabato isano. Ange chisabato isano nabure se studio asingencho kuragenda school kidogo na tuwale kuna kateba kuranga nko gendande amaene na agenda ningirane naende ngatangirane iralire inde tobatrane na bairale maigaro polisi minto igombo kultia amange ninjaka ko banta akule abantu bane banyamasibye district as Pastor Charles Magatiali na bana barabu kanisa ko Samaria so balisia Justus Nyanzi Peter Nyandusi bonsi na bakwani mongi na Eunice mongi na Agnes bonsi gona ababekira so gwamo ngambo yamano nana agenda sina batebi na kura kuchimata ngagenda ngabagere kanyora semo yao ase kanisa ikorokwa na bwate TMI chikanisa inye matongo liasiko ruara na boigo sororwe ase na kura kurwa elinenkaruo naro kaigwa maiga mange mu pastor ne Pastor Joseph Tabuga na kwa niwea no mugaka Peter Menta mungine batseba mwenshi na bakwani sonsi ayo igo nabona aba igo nkarwe school kaita crusade beresato ono noika una natokira nonsi una morumbu akateba tali wanja waito toba no buya na mabera anyasai kaya nabona arego so kucha bo ngende tingirana
Moi kumukata kata kuranga maitra stachi tagatumuka. Lakini sasa Arasa kuboka. Madera slogan area achikana ki. Wa you so lazy kuboka. So ingana singin chenema no buye banya sai no wanchari wae na bwa gandere gotobekao na gotobeka albuso soko tobokyoko wikatumenera na singin chemire mae wikatoyikirani. Amen. Polisi. Yes. Twarengana. Eyo. Ando tere ne tumeranisi. Nashukuru. Amen. Ande wiki na waya bentambe diane ngenyinge muno. Lakini lene nentambe kore menya sai wanjire. Amen. Nsi na you lost one of the parents to one of your youth. Yeah, one of the parents yo orengina Medrin. Ego to koma ngora ashinga kechiga. Na en wiji tariki 15 na yamo. Okay. And by the way, that same church na ndento muigoli na siriti mwana. Okoro kunga church onyango kunya era mata. Lakini umchachi ya nkanga bi. Eyere jogo. Era na en mwana yunani wiji tariki 15 aria nyaera. Ego dende to abaire ngora. Okay. Na so Medrin ke. So Medrin nigere Makairo. Makai. Makairo to asironga so jimari ponde niga. You will be able to reach the destination. By the way, na masai ama kwiria ya nakibona moyaroji. Ama kwiria ya gakuna koraga ngachinga kijita ichinga kichirio kwa when your comfort zone. Na gikerio mulisi ate banga kya abantu batombeli bobe. Kegirango na kingi. Kegirango ngijumwe kazi. Umuntu ino aligaiga. Murabona asina kebanya masibe I came out of it. Igana igwete Molisia Machoka Paul Machoka Nasire Nyaruka Hayasi to Nairobi niwete ngaga boka igaba gatoka kwete nyomba oyo kwa okoreto Wednesday and on Thursday ali nyamasi. And what is funny of late Asana mira mat okoroso nga okoroso asana mira mate I went ngina okore korokwa Esther igabwate omochando igabwato lioto mutu mugima it seemed that nga in cancer yali ibono mosacha mwaka David mbe monongo atema amwelende for some time yani baka banyagete baka matenga bono wikirantu bwa jinjire ndebe kaka oganyeke ko burati we prayed to adanga nyasaye mwanjira kore crusade ama ena ga kore crusade ogekesa batobotuko abaku chimapiri kongo chande njira ngwa crusade mungo monginesta ga tumuka botuko. So naro makwenda nga kimuchi otumuko kuno korasa kubuku ndo chikani tutu atigiri tora sato kundobuka. As we do that, I was telling people nga kamaranja ngajir kwanza kuchimna mulika ika Malaysia. Yes. Na yo onya pasta. Na pasta koro. Ngajir kwana kwa niaba yaba twali iskuga. Aba na inchi. One, we lost a friend. Kate Nyanyuki, Catherine Nyanyuki na Nyaruka Swabere Netieko. So getega Nyankongo. By the way, you are mukamura wo mulisha manyanja. Thank you. Na kigna ta anga no yo ndero yu. Gonga kanisa ne Manyo Franco. Manyo Franco. So like it's one thing that it hit us hard. Then ekarudi bigocha ngenje tu anatuko kama matanga tanda matanga kor ko videro lende didio como en it's high time to change kurwaro karumonto achake ko en gwa rit kumno ne ko nyarkan yani on Fridays. Well, I want to tell you this. Koita na muri na bantu asigentu mo en ko nyara ko epuka. Sure. Tigamba tebo noiga kere mambi. Onsoga teo nga seek the gods when there is still light. Nyo monto mobeke Monday, Tuesday, Wednesday. Bali ba cha ba beda buap. Konyo rule nga mondo na ari tuwa etanete nere like tinchi eti matanga. One gate tembe master of ceremonies. Sobo. And them kate kakitikan ko el barwa inyo cheke gombere. Kama tebi, it's okay. But I've lost a cousin yana. Mwana muruma batata. Litkeri abegete. Naliyo mwana nkakartaki. Unangus kulichi pesa. Asingencho tieno to iskaine nae. Tige kai kamu muruminto. Asingenchi pesa.
no nyen conscience yana kia konte no ne mire mono kora bi asingencho na bego konga na kile kwaro Tawa kora mire ya siasa iga ngwaro chara ma uboli na wana mugaka tindike po murumita ngenda ari ole wana chigai like it's true na nyenchende yo nkogenda kamoranje tuepushe ntu aba pastor n'abalisia n'abantu abandi bakurukwa abayiri bawo beka ama tukaya ande ons. And then again to that kwa na kaya tara so lesson understanding sacrifices. By the way, komanyebi mwa obo bembororo boga kare kana na te to cha kwa na kara bara kinti an kwa na kara ba kwa mumto man baro. Enemiti achakire kosoa ase okorwanirira kora emiyega na atebi abande bobe yamuko ndagere ndete mundagere mwe spaka murumba no ara like abana batagete na kimiyega yabe kwenu ekokoro asingin chibe bangete bawale their fashion their version kamuranje karimo kwenda sabana bakorera tako batebi nini tweke nyoro tu atebiri these people are mourning, they are mourning their own. How can you say nga tao ti abana buti ga mba kwana ti tu kwana go chimoino ga tani nga tire abande clergy baba aba father aba bishop aba reverend aba alicia na aba pastor. If you are going to preach there nche kora ndia sekete what consult tago ikalit ko sabato yani dit ko pole na sabato no nana ndi sabato tago ikalit ko lidi o senchu matatu o senchu matane nani moro the whole week you are not with them eli moro ari mutaga tabanga oyo no makadol chiolenge narura sakonyoro munginari ka SD mo sachari kadoli sachari ko sengi no liaro senganza kaisi. There is that spiritual supremacy. Religious, not spiritual. Religious supremacy. Taibo Mauricia Murumba. Religious supremacy yega. Ekarabantu bakurwanira. They lose meaning. You convert abantu bachaga. How do I want to see ekaro father go chakurwalia na pastor Otieno babo chakurgali batebe abantu abonsi go sasi mabale ase chidini chetu. What do we do? Koraiga. Geoffrey pastor sabere ombeka somoika ndandi useti kanga kebe bifungu bya na kisara chiane ayoko lege fungu. That could be heavenly. I did that. Yeah, I did it. Matangana zitali na chitego mukatikista akanyorogocha ono kanyabata birenga bono amatanga y'umwaka omonje baba taba nzitoka ndinga bono basitaka mukatikista bulire naye tuyiri tuyiguriro na tokonya kabata ininde tayari akeiga litolire tyo chiko chaka mukatikista akacha to sasa mukatikista mugaka na kitogokora ona gande imwe tini ugo na chenjera gwacha kwanya kwa bangire ono nakyo chitogokora mu gutanga no yodakuri kamata ininga moke no bwate myaka tikanja ake okole kwa lyo toboki. By the way, we did that amatanga and the people felt good. Nera kabwatia I took 15 minutes nera gasoa kaira around 30 minutes mukagikora abantu baruta matanga ya bakarura nyasaye na nyasaye mukora. Yes, oh amate and aguono actually you harmonized because amatanga ya I'm sure nga our SDM balengo our Catholic balengo na and they could show is bad wanga ndoje our whole na ndu to very represented. Yes, because many times egeren kora matanga wandu akoenda awo ikaiga ndio father ajakire kwanyora abange bansire uji switch off lero mbo pastor ajakire kwanyora abange bansire uji switch off lakini in the essence abantu abange bakorandi they are pointing at the cross kuna bantu doji koligereria n'umusaraba ngakibi mwanzo bya kalate bya reta ya aso omusaraba edo koraiga asingencho. I got someone yesterday and it has been happening najangomani master of ceremonies you might ni majete na ya Dini Jones njetimbwa Dini I'm the best master of ceremonies anonsa smole akiresi ukamonge ngentongoli you are the general master of ceremony was I'm the general abana bonsi pinche ngere tibusika tata batebaiga ekero motel kogenda mobere si amate
Nigerian type authoritative league. Do not go that day in the name of religion. Yo muntu gotigete okwe. Agite torarate mo. Go and school. Eka ko and school. Otebi kanise kurukunya nyakunguru. Akimentere chibesa kete kete barwain. Bate kwanso musho ino ibo yo nyaraba mo ino gati kana ngo tosumbwa bale ko. You see? Nyasa kwanchira ogende. Maana kimubatene school akenda kana tosumbwa. Thank you. If I want to say this, if they were not there, I can understand was senior ekarwa kore bono chiru senkare ngata no kabesa karbi. Was Maxwell, was in the US. Ekarwa ikirgali. They do not have any authority to work in a past and work at cancer because a cancer and work at night once. If iwa chidini Johnson ngo kwanera yo timuriko bera si family eri moigu na kia bana batagete moigu na kia umongina ko na sumu aka gukwana moigu anane tako genda litkeri tiga bantu bakwane muri sta komisi tukerio una nchene master of ceremony ni maita ba responsible ni maita ba katikista responsible ni maita ba reverend responsible ko angeli nyanuga acha sabe ndabisa boke a bekegende morisi totebe tabu ya Jeremiah 17 oto era tango weno baine nuwe mwege nete mwanya bantu Yes. Taibu okole ke mungu ekyo osabe togende wichote ba please this is it obae tebe kubate obae tumaini igora bantu bakagenda matanga akarwagenda matanga ngongu kwandika nsete ya Seventh Adventist abantu bachiete bakagenda bechikanise chichinde barenga abange umuswati oyo inginasirete nginagasirete omo SDA osogete ekanisa ndakiko ikwana kekaramba abantambo igwete ni made they watch me ekarbagenda no chikanisa chia Protestant ni matwanyushu no it's okay ekero bagenda they went up pastor within 17 aba batari SDA matendo batatu emoka like knowledge abalisi barabakaranga upaka badikanga badroje ari bagatebu bamanyete buyanga enyaruka yaito igasogete gari baria ngansa kirete baguchi what is Christianity? Yani they came here egana nabanya batasigete najitu kuchwe nganyona libakolre and they were like bakona bakora post mortem una bakangeri bagande mulisia coincidentally asomos wati yo na abere chinyangibere to tarbasdi chinyangibere kuri muchiyo ndomo MCO njomo SD and they know that bono ekintu kuboli why should people feel bad ekaroto watch into une kanisa yo muswati yo asaushiki bon mama ba yes it's okay bango trangena into gata recognize because we are proud of this girl because tabi muswati yo yaire tukuru SDA ma uchi muinari batenyo baswati na baba SDA abasdA ko gatonywa lakini bago ikaga ikangino sirire abantu bachiri kuruga it's not right pero monto karamoko genda na moko banga nonye na monto chumulisi karamongo kasasta onde mkate siza George toyara libu na monga iko toyara uchi nje ngwakano lakini obuya okonyora ntoko nyorete mapema mwanga buna bono kokare tuko kote what is the wish of the family ingo muraga ni aba identified turakora iganga kiro jo mwana olia ngaikia some so that you reach every group. I think that is the point you are. That is the point. Bono abantu point ya consultation na nitwa rastan to mechana magaki tadimanga nalende monyi wetra kinindi a family yatebire ntuguna tolega igotwa saba atakurani ovishite makanga atata thank you into tuachora na nche nonda unu baza kwe district yongote banga kuna monte kwa minche nkurande enez aigambuona ambuona ninja aliyelete so that officiating bono kwa betire go officiate matanga yabanyana batagutakiti aigwete bobe nayo ko bekaga oko bakori byo bakwera na yabata kitamukata acha go officiate lakini nje sengenjo ninche mubashita mbege amaboko ngiyete kusukuru nde district nge district ne yana ninche ngwancho yo kurandia
that is authoritative Yes. yes That district bono kwarure gosene field gosene otagete kobetereri ng'a ninche ba bono mereme yite igokoreka. I think again to ankobeka ene lesson bado tole yani uko semani. I want to say this. Every Friday evening people come out of Amatanga. Either mogachiti family etatagete I have seen by the way as na to achete bagatiana nga ntogo chikanisa eyo. Kanisa yetu ya Basabata Adventist. Asa andagatia na machiriko kwa. Like I wanted to speak it. Eke kogera mwegwateba. Abanta baiga mbogwata basani babo. The pastors who were there for them. Abanta bakuborwa machi omo pastor yo obakera ochituko bakwana akanyora mbabegeti. Agakwande kwaya ya yasumuska akarateki agasogeta. Akacha akarete mitungi kurwa somuswati akago akachi akare pakasangire chibase kaniseria. Weguri etarikanse yasidie. Asaka agasogete akasangire chibesa bakaleta n'imitungi abantu bagacha bagachirwa mache igaigasibale. They were inconstant that abantu bakumira nanga omwobo otinyango ke bungururi ikwende leta chinyeni nendagera toire sobo Fred otinyango nosin nyango sengiga manango kwane kando agere agakora munda kurukaroka agenda South Mugira teba otinyango nenyura otinyango yanyama sibina jange guye kubuna yonsi buya it's okay kumoko nyukanyim kwara agere mama yabuchikonyima agere mambi banyol. We are sorry for taking so long, but this is a concern. If we've not known. Oh. I wish you made a plan. Amagana ya mwa kemo na achire kodo na wangu tadia matanda iza Can we learn to be tolerant? Abora meraria. Ababango chakorera mbali aba Catholic bonse pi mbali aba SD bonse mbali aba PhD aba penta uchumuino uchumuino. Amatanga na yeke joro. Totike tuwe storere una tokorera. Kabe angena abantu abe keraba nyoriro bokongo. Kae a family libaga etebe nyarebo guchakoenia oyo mitu. You remember niba abararete? Mu pastor chete kwa Pastor Benson Maraga Ongoa. Right at our district Nyamarabe to what Pastor James Onyanja. Yes. Ekerona ashete nere, he said if that's the choice of the family, I will be there to welcome him. Thank you. Sure. Yani at the end of the day, bariba kuireire baisa nekenya twae nilioyo mito in a good way. I was talking to Pastor Oga last year Kambi. Pastor Oga tells me nga ekero ise asirete they still pakabone igabunanga naiga taisa baisa negetinga mbaye netise buya. You see? You know, those are many years down the line. Oinomo pastor. Probably because of the MC gose tise yechi moko na koreta nga no yo ito nini igwa abantu baito bamanyega as the MC munabalisia abarandia ekere kyarwo tagotokonya nonekero gocha kurandiria umuntu oyo mambya igo kumurandiria aigwe because you helped him akeigwa nga naye ni atata naye ni baba naye ni omwana one in a way that I wanted. Toye bali bakwirire chingaki batotebi na kibatagete iyo toani amatanga. Thank you. Amen. Thank you so much. Again, thank you. Mlango wa tabia. Thank you. Again, thank you. It's the biggest
thought na ta getoko ke kwana chinga chichi kwerende na ta to kereta kertora sedin because amangana segi chiko chakera na teba MC MC nyaga akande buna inche onkubwati every letter family bataki and evet aliuka yoto ikaweka tora bana 4 no wana mu ambegete mi mugora muri sinchuka na yukunyara ko genda A B C D tindi ko etania if anything kongo to manga genda somulisia consult nere o manya kale tariji o mai ko bari oli mulisi nero gonkwana timbwati sei ke usiga ta mo aki maganta chikora manya no limanyire so if nchetendi go chigaiga abana ba maetenga o and o and o by the way if family go chere ora sikinjoba tabasino ya na ego tabasino así tumbaroro abantu bali bakanyerete kulia matanga maite mbwata bakanya bangesa they want to come and speak shit nalibawo ja wate nalibata ito some choke obugemba na yene choke nane korage ndogete mukate nyoma digiri wadare mwana tu asomi no mwana tu asomia nyoma miaka ngudigire nyoma miaka ngudigire isiri girasegete nyoma I think one of my good. Thank you, but then back to the understanding factor. Yes. Motongi data, biya mona sa itu asaire. To sabu mo ko chenu anya ka ba to gana. Kera to so seles ni arero. Kwanja po to ko la kanse se ne gera yo mo yo to gere ti asinga kechi. Oya to te gera ta asinga kechi. Mari ku lesson to nyara ka watwes to ko bas chimbara tero chao. Chaka mona itwe ko ikomo area. Na ko sabu itu terasile Yesu Kristo motorito. Amen. Amen. Maurice, last lesson ya eret. Nations part 2. Nations part 2. Go ntuarigetie ebia okoraga kware tukaorokigwa na last week lesson to wate igo yarenge detail into prophecy. Tukalie Daniel ibere tukagenda tukalie Daniel isano ibere Daniel isano ibere buna chiare ko bwatana se Daniel ibere igakwa umugwekano oyakorora ogotenenera obora amagambi nobogambi na byonsi byakoreka yamanya go Daniel isano ibere nareka bwatania abono gakora turemewekana yeminyama erinde ekobwataniwa amona Daniel ibere tokalireria kenene kiarenge igoro yobani na korokiwa komanyaboya ingaki chinse echi ose ebisakwebi biare gosoka erinde kerekemo kiaria koriyo borwoti bwaye no bogambi bwaye no botenani bwaye kerekemo giacha kerere chinguru cha akero Babilonia otenena iye komanyangane chinguru kuro medo bashe wasoa na yacha ne chinguru chai yani ekabanga kerekemo nkorki gutore ingani ngikere okugania nubora yobo nenchira bintu byokoreka lakini togachakote gwento kyomoero ingeringa ebyo nsingo chabire engo sokabara bagambi nabatiri benseye kero yo munkuri yale lakini obugambi bwo moero mbore bugutenena osubugo chagotenena obutanyagariwe obutasire burabo kare na kare ekadanga ligo na ligo likacha likata kunna kabako konde kwa muntu kwa abantu ingakawasa munyorana obora muweka nolia elindenga ligatigara koranda na kaba linana ekyagaranga igori okwana Yesu Kristo bunegetare okwana Yesu Kristo bunobana baye na bunobugambi baye botawoncheliwe bunobugambi baye botatenene bunobugambi baye borabeo kare na kare ekero torahariganiwe na gwanchirana na Kristo maene na tokwirta somo salaba na ntoligetie odwato na monere asinchira yakobugambi bugambi bwensemboro gato ko ngonya otrenga ngota bikutorenga ngabono munyamo kanu gacha
obwate chingu emetu etano ebere obwate chingu nchara ikomi ngaka gunchara kagasoka gake elinde kabwate maiso ngaka kakaegwa chinguru cyo kwana mangana mamincha yo karato gora chingu jara chinde karato gore chinde isato ebono tomo duna bona kagunchara ka ingan kwa ukar ngabono kachakira korengereria wonchora chingaki nebiro nagochencha amachiko elinde ebyonse nokorunga asogo ikobwense asebirenga yamanya bantu asobora bwense nabo bonde bora arakantolenga bwabero borai bugwenerete nabera boy lakini ekanana nganyo borai mburi bwense borache elinde boikere oborai bwanyasa borai mburi bwense borache elinde bobwe oborai bwa Kristo obago chikoreta iona kitwara kuri ko wikiria inga nonye chinse chikuna wasokane bisa kwebyonsi bigo chene chinguru chao Kristo nabwete byonsi elinde nerora tenne kare na kare. Allusions, images and symbols nero a lesson ose okwigara waito ase kengese kegagia kabere naki okonyara gosoma na kumanya igoro yobobani tawasoa ase ekwigara kwa gatano narimo kwikega goko ekengwanso kumanya ekengwanso understanding sacrifice aiga no to gosoma litkolia rero ndet kogenda asobwanga singenjebiro twagambe karakini nani namo kubona aina mokoreta aso obom nsabu gororore egento gekorokwa esanduku ya machiko wekira nsemo yango twara sabantu bakuboliga kabere na nsemo ya igoro ake asanduku ya machiko nkorigere lyole gwachaka korora inkikeriga kare gari egetutu egokora umuntu weka enyumba ye eroro tinkomanya numurero ogwoka osiake kwa makonyora engondi ebekira madaba ugoro asi nakingwanso kikopera madaba naki asa kwenda kubekwa engondi yenyenyire osege kwete osina kiro semoyere kwa makoriye kurwase ngondi igoro kwa makoro musalaba no musalaba oyiga na bekiroro omuntu ontanaro bambira aso musalaba oyo ko chimoinake kwa manyakorora musacho yomo wegete cyanga cindabu oteneine emetu y'abantu igoro ona watabanga igaimukireiri igoro ekaremukireiri igoro ababalense nkumukwanda bale omusachi oyo abantu abatotanga n'abantu oiko nabo bakoba na magena osibakoba n'abantu bakwete ono atenene igoro kobikorga eliya gatatu nabo omuntu oyo agotuka noyo bokire kurwasa bakure kurwasa embere ime nawo kam inchimbere chiri cyakale ochiarenge ko bacho omuntu ako abagotirena nakana kurgabo. That is what we will be looking. Ebi manyerelie bigambiribi ekengwanso yani esanduku ya machiko amachikaya nekero oko yareterwo chasore na machikaya ekarabe kirwe nsem. What happens? People kill each other. Abantu bono ngabo bono cyagara bono tayo atakiye koranga amachikaya tayo kimwe bono amachikaya ekarabe kirwe nsemo abantu ego bakongento babe kwemisaraba. People are persecuted. Kana kuchiga bantu bande bakorwa ebingwanso kwegumole bantu ngabachiriga ngagarwete ngine kengwansa yakara bintu bune kuchiga and then ekero amangana ari musalaba ako bokiria ekero agosoire egoko bokiukurwa sabakure. That is omuntu yoro kwerkurgaiga is coming out of the tomb asabanta abantu bane bali bagwetensaiga lakini abatita akoraki namokoba a group of us lakini asaba iga nimo mumaete nyasaye ayo na otet kurigereria ase obwagarenga yeso ega nere obekire buneke mwanzo yeso lyo bambeto so musalaba nere ole engoni eye yeke mwanzo kiga utagete ku understand kumanya tutagete kumanya gabo ekara mangana kurwase kitabu gyo kumanuka isano kyanda ege goteba iga barabuo nigo bari gotera ogotera okuya bagoteba kwagweneire aye kubuguria ebuku na gusansora ebimanyiriryo byayo ikiagera aye nkwanye nyatwe na manyi asamanyi ngao ukamugorera nyasaye abantu bakera eyamate numunwa n'abantu negesaku aina atukugera litkoria rero pero muntu koranche we stand by as we do that nabo ogotorika rwetera 0726447367 nabo ogotwakire simboigo because you will comment on the same. Obadia Kionga Awantebi, I am proud to be part of this. By the way, Obadia should be coming. Obadia next week okorano ande gaiga
na ibange gocha. That is it. We are in November no nyene masi weekend. Yes. But to barpon na to ko en la jinyo bai tenena. And by the way, asing njwata wa igo. Yes. Obadia. Kana kuligia abasai babirega abasai gabadia baiche shortly after this. Obadia one of them nae. What I need you here should na korwa saine otoke nga wekirega because you will be part of this today. Ochena abasai bande babirega. Age mates ba oiga aransake gosigorake. That is why we say ni matanga banda but they are those what they are igo bariye two of you a topic mo to kwando right. We'll be talking about the youth and the church. Holi se murumbwa eno kubuya mwana sege nchama ngana ya manene yema etechisa chetu cha chini sana. But we are not counting for futile nga toko tikende abangana alitua kwana na yenge ncho na ende na kuleta abana batata. It is all important. Amen. Namba ibere mtu alipomanya hivi mwanse biga na sengi chuchinga kichi achire. We will try to be very brief kiagara yensa vya dakika 18. Okay. Ande saa tatu ngota tewele jari. Ayo na summary ko wak. Atebie his understanding nga eke mwanzo ninki kindly pastor. Ale? Yes. Pastor Yugi. Yes. Angerere to explain eke mwanzo ninki in his understanding. Eke mwanzo ninki. Eke mwanzo no gento kiara koba yani nenchiranga yo kubwatana ekero twa mochanire ose ekero ogwatana nekana kuwa beire yani tokoliye gento keliye gento bagusiba ko no sonsorana okoliye sonsoro omukungu are kogosa abwato mosache satikare otunga genda seino ochene mboli kago chine mbuli nere konyenywa elinde bono ngalio libono okingwansiki manyinga yitekire yolyo mulembo beire yolyo kubwatana kwa beire gati abantu ababe so nakinga na intro gati ya sae ebi mwanso bebe yara koreka elinde byagwatanibwa gati abantu igonge kimwanso nege sonsoro no koriye ntoke kuri gotari bose matotanga nakwa bintutige nege ntoke kuri wende kyara to kubwatana ase gati y'abantu babere yani asobwene eke mwanso ninjiranya sae ari munyara ko bakorokereria obororo asenginjo yokorusia ebibe. Yes. Eke mwanzo Aru ategerete. Are you there? I'm there. Eke mwanzo watebanga eke negento da tebanga one of the things kiango korekana noko tumeka ya ngondi in any case tari ngondi something must be given either chibesa osa manyinga ose nyama ose kendi gyos lakini nkeri kurwegwa nga ego kyarwe gwa singenji kyarenge like wikageche endekiga naboge kotoka ego kyabetereru nabogyacha maybe as a punishment actually go ja sogoro ego jira marembo ego nga nonya no kurusie kebe oboromboro that's that is as a standard naki translation. Yes. Ego tebanga it's slaughtering of an animal or giving an offering on behalf of something to happen. Exactly. Ego eke mwanzo nege ntogete kuru either oko nabeko bano mwanya bantu nyego kuru eke mwanzo se chidini chije chewe chigasunte ose kineke mwanzo lakini eke mwanzo ke mukesto na keke bo twata banga na ngondi because na area chira sebuku. Somebody was asking kikakwele bunde tari ko bunde mwanzo tanya nyeji bunde tije tari ko chiga something we kakerwe to get something. Yeah. In other words mbira mona sengenjo ekira bona atagete kigo runa mwe goirega because korwabye mugwango torara manganayo ka ige to get it central kire asobo gatakati byeke mwanzo there must be bloodshed. Sure. Amanyinga goikaiteke amanyinga ya ekero Adam na Hawa by the way ebi mwanse bye kero check buya
ikirada mna hawa ba sadia bataigwera kurwa somondo and then Genesis 3:21 if you didn't care whatever and you'll be checking that again to Kenya sahaba korerete na inde ekere masebi ari kurwa kwadra after if you didn't kora kirenga ngodi die kale sisaidie bible ya kisitoka kwa akaibukia umuyu akabanga nere onyenye kwa hiyo yaendelea 3:21 ekero anyenya eria kaoro kibunga. This is how bad sin is. Ngebibe nigo bire bibe ekerage keiga goika we lose life. Ngebi achakeret after the fall nyuma yokugwa. Ekero kwargo kwanera ebichera abye to me ose kwenye understand yours kwa kodi. Esema yokobe ekero yete lesson yeyo that is the Old Testament. Even once of you are I cannot Holy of Holies, if you remember that. Yes. Ekero Yesu achicha. Naende eleson amangana ya manega tenga aye kwa wene ire kuyumo kimu kwega sengencho amanyinga aye naro abeteke mwanzo chibibe bieto byos. Timothy chiara kwete na kwa the salvation simplified. Yani why do we simplify? Tore kakori kokoro bikwa asengencho nigo kwa koreto kobo komono asaba. Imagine every sin that you did you must slow it was not easy. Na kiako gara karo yesa chicha. Ebi mwanzo bionsi bikaera ataracha in the past into abwate holy and the holy of holies. Ari so mukwani omonene biekare kogenda. Kyotu arenge nyango so we had Pastor Nyabinge Jr. And one of the statements I remember from him neringa abarisia abatwe chikanisa igoto wote binga ariko chumutu ari anya bana bari kotacho di tukoreria pathfinders niwe moko match direct go chaga muri go hitama igaga ye kiagara. That is holy of holies. It is not true. Eke mwanzo kia Yesu igo kia sonsorete keregento na go ikamuna togo kwana every part in the church korwege ita pake se choekare paka ari somo bege to sende sibiti na matabori. The whole of that compound is holy. Yes. Igonga ogo kwa Yesu somo salaba nigo kwa ororobetie ukarusia titoto chionsi chiarengo ororo na kiako gara in the New Testament yaseme yende I'm like oyuna abenji Yesu hi bono gago kwanera bonsi abayahudi abantu bebisaku nonde byens oranje kobanere nkite tekotebabo Kristo nero gwenere korusia ebibe byonsi byense egesoge kegotebanga the Lamb of God who takes away the sin by the not even sins the sin of the world. Nikiaka rango kwanabo for the interest of time kare goikonyenye goikongwanse chieri ongwanse chimbori one time, and I want to share this very clearly. Omodisia naro renge maramba aria is retired rukoro kuruko wabokwane kagata ko no mogere. One time umwana ya ruarete sickle cell no burwere bo kunywa manyinga bube akanyoro muntu ko matengu ise kogenda aria asegete maigaga Nairobi ari gukora oso ekibera mari ga bantu barari baragokonye isenge cyubu anchari bu muibori go kiaso mwana oye akagenda ekera ikororo of course renda gantoka yakara kwa kabwesi go ikaso na karakwa ibikota atigesi ko nebintu binde bakamatebya mangana akumeti bakamatebya umwana oyo wana bakugwena bona egera gwene abagaka batebire wazee wamesema okay togende bakabomanyi tuliye ngombe eri yiga tonyeire bakanyancha Indian Ocean enyenye ruororo imanye gota korosi eryogo agachugwa kiru hesabu egaika 250,000 abuno ko ndugure ekiagara bisoyo ka kwenda kugure
goikatume abatega bodirenga motagete esabu ya karosi kwa kara arigererie esabu iye gatambea akarusie ribwe yemo akabatebi tadi bangana tiganda ena chikwe banga later omwana ori na chiokwa kara abanyore town yabangwana bana abamaite akabuli exactly you people what were you saying you know what they told him na intwe kori gitwarenge Iwona rero igakira saving wanso na inde abantu bamanyire Satan no murimo igakogosa abana banyasaye na ndo batoba guchumuina ari ese agent kiyaye bagatebiri ko guitanya rewe tete ko rengo kwana iga twesi twarinire kigari bose twaka ne kitigiti karongo cyagabu abuye stage yabu ko na cyunde tigiti ekona na cyirwe tigiti area tindi ko cyaka kogenda nabo kubini nye ikaransere nyakorere kingo korera lakini rogendo rwane ndora chaka ekero nari niwe gari ya chakire ko rubosongo go chabomet etigiti eri ga ko babusa nkinte to gukwana muna to gukwana iga ebimwanso biri byare ngororo nigo byare ge kuraganga Kristo na achiche ekero Kristo monye na achicha bono we have nothing to kurubune ebimwanso ekiatagete togenda asare totari go eta so ndebyensi rero tabanga ngiche nchegotebi Pastor Yugi ngana akore tegento gete ngabere yaya otebire ni nchu asende buna moreigo na inde one by one ndangerie na inche nimba itabere ogotera kurukwa beka 33 verse number 3 egetabu kia Yeremia amangana aya na amangana manene tari egente kiororo korende boniga ebyo buna byatekire koba. Imagine a statement is very important. Egere mwanyabanta chenwe. It required that one in the 3 divine must die. Oh, that's bad. Nga baby yao ne baby and because the Bible says enkoro egokora you know okwa makwe ngentoki na makweli. Igonga when I sin I will die. Ngo orantorie amanyinga yembo litakonyara yengo litakonyara yengo betakonyara korende amanyinga Kristo agakwa wono baritu amwegendire we will go and claim this promise and say because you died for me ntenago itaberanire ndoserie obweto bwane tadimangana na kibara akonge walk with me and I will be a winner. Karibu. Asante omorisi asenge njoko igora senjire kabireyo ekarato enderete kuligireria igoro ikengwanso actually from that key text yagatanga elion karora yesomango that is Revelation 5 verse 9 then tukwanire amangana birata toiga igonge lesson ko ere guchinate kumanuka isano kianda nero gatebanga barabo nigo bare gotero kuya bagoteba wawena iraye kubugorie buku na gusansore imanyiriro byaye yes ekyageraye nkwanyenye twe na samanyinga okamugorera nyasaye abantu bakere amate na umunwa n'abantu negesako. From the previous lessons it wangorigere about kingdoms chia nations sense mentangani ne yakabere okogani kwa nyasaye kwa rengenga a kingdom yae gosobogambi bwaye na bugarenge gotenena but because of curiosity abantu bakagania obugambi ao bono nakuo ikiranga nonya nebingwanse biga enjera tukonyara kaba tokubirwa yigose bikorwegwa nererie ekare Yohana akonyara kaba gakorigereria niga korigereria orate lambo ogose manwa eyiwe konyara kaba gikurusia ebibe ororo nebibe biga taringa nigo bire asomonto yomo lakini nigo bira sebisa kubyo beyonce igo in other words chitoto chonse konyara jakodrek chiabunirwe bono yabere ase ebisaku beyonce ebiegwa egose bingwanso mbiroro bikunyara koba bikorwewa ebinde bikunyara koba bigoitabwa. We are looking at a case study. A case study akabo egokere egia Kain hamona Habel niga koego instructions anya ebi igore bingwanso akonyara koba gakorwa na Kain oegute same instructions bona kara konyara koba gakorwa these instructions Kain nigo tokorigereria twaranga ekingwanso kiaye nigo ge konyara koba ge kwangwa nege ntoge konyara koba ge kwangerwa tacheti go follow the instructions chirikia kaletak chiatakire egi Apple kianyara koba
kegoitabiranwa. In other words, ekingwanso goitabiranwa lazima amanyinga akunyara koba kagoiteka. So Abel ni gakunyara koba gakurwa ekingwanso ekiagera na understand tie igoro yogo chiko koiga na anda akanyara koba gakwerorera buye kabuna omunyabibe na ande na manyete nga igoro egere bibinyara koba bikoruziwa amanyinga bakanyare koba kagoiteka. So ebibe bikanyara koba bigotenina gati ya Abel amona Nyasaye na gwetire njire kabire yega Abel akanyara koba gagoitabirana nga ogochiko koiga ngolinga amanyinga bakarwa. So he gave the animals Nyasaye nyarata koba gakoraki kagochika. Whereas on the other side Cain ni gakonyara koba gakorwa ebimeri ebibitagwati amanyinga. So it went contrary. No nyambono iga, in other words, ebingwanso mbiro tukunyara koba tukurwa bibire selfish in our own way. Okorigere likwaranga ekingwanseke na mayane Nyasaye takola tiki tagitebaraniti wose kwarwa at your convenience kwarwa buna mwanya bantu lakini Abel iga manyete nga humanity for it to be served lazima amanyinga nyara koba kagoiteka. So in this case akanyara koba kakorwa ekingwanso kikiarenge egikiranu. So ekere kunyara koba igo perhaps ebingwanse biga nigo bikunyara koba bigo point inga ninki gego chikonyara kiango chikonyara koba egekoba ekiagera Kristo ya niga pointed buna yengondi area ya rengo nyara koba gekonye. So it pointed at the cross. Unabona kwara omorisia nyara koba gako kebeka na gotebanga a ticket gukwa enyorire once was oire garime a ticket yelibono nige koba valueless ikeramba maite ngwa koraki ngwa kana chibes ekere wa kana chibes. It means you are headed to the destination. Na gaiga ebingwanso biringa Kristo karwetu buneke ngwanso niga nyarite koba gago kora ebingwanso ebinde because nigo biarenge shadow nigo biango pointinga Kristo gago jigoja ingiye go jigonyara koba gago koraki ye korwegwa. So in this case ibikanyara koba bikorworo. So ebi mwanse bibinde niko bianga ngonyara koba bikonyara koba bikohorokia asa mangana aria agochiko nyara koba kagocha. That is why nonya ninga kiria ba Israel igo koranga enga kia Passover ekere anga koba pasta amanyinga niga anga koba sprinkled igari anyara koba gakorokinga oyo at the doorposts oyo iga ego korigere ligwate wanga uyin mmoja wetu baetani. So umumaraika oetari oke kiagera na manyetenga iga ebingwanso byanyare koba bikora ibikuru meaning amanyinga aria ari ngunyara koba gakurwa iga ari go symbolize igoro ya Yesu Kristo amanyinga aria umoreta aria samusa asomo saraba nabonaga ni some Petro ntangani kefungu kya eyemo 18 to 19 egere tororenga na kyo kore kworokereria igoro yebingwanso ebiga na ande tororenga igoro yo kwa Kristo nki anyalta koba gakorokia igoro ya animal offerings. Petro ntangani eyemo kefungu ya 18 goika 19 Ngoteba yes mumanyanga nigo mwaboriwe kurwa soro gendro ino rotagwenereti oruo mwanya warete kurwa se chisokoro chaino talia se bintu bigo sareka buna chifeta usechitabu kolenda sa manyingeri goliri nene buna eye mano yengoni etali na komocha wosena kamoa engenchira amanyinga Kristo ekiara na rayo akunyara kaba koraki gago signify asenjere kabireyo. In other words Yesu nere olenge mwanya wandu matanga yugo nyara kaba wita binana buna ekingwansa ekana akanyara kaba gago kwa atabu atikemoa kende lakini agakuwa sengenjo yebye yeito so that ogo kukonyara kaba gogo eta egera tunyara kaba togo sibigo na manyinga. That is the essence of ebingwanso nga amanyinga aria kurwewa anyare koba kago sibia ebiyeito so that tunyara koba tokoba tuwa chinjira cha Nyasaye. Pastor mono lesson na wewe ata mangana maya na inde yeta giteto yuri tangani muna tuwa chaka kurumo chaka no engeke ngwanso ninki tuwate makoligereria
ebingwanso ngukwane rubire ase chinchera chinyinge ase elesoni he akera gotaba ebingwanso ekene una murumbu atabanga ngakubona chiticket no ikaranza igoro no rotina igoro lakini te gukwira ase kware kogenda ekene goikoganye gari yetuke egukoira so ebingwanso ebi na biare kuruewa ebyo biare kuruewa ase nchoko tobotina mu Nyasaye lakini entumbire birabuna atakatana ingeke mwanso ngereke wancherwa neke ngengere tatakiri iyo ngana bobo itachingo mboli chingondi chinyinge obekense lakini onyengianchiri Nyasaye onyo kyanga nawo kyanga eka nare kuligiria se kitabu kya Isaya mo 11 kyobunge kino wakataba mangana manene atabanga omonene ni gagoteba iga ebi mwanso bine bingi mukuru asende ninkinda akora na birobyo nigona arosire n'ebingwanso by'ugusambwa by'ekimingichi n'ebitinye by'ekingiti kinoru tingokiri n'amanyi g'ekiyeri gosaye ekimanwa ky'eking'ondi gosaye ekibale inga ebingwanso mbere entwateba inga ekingwanso wika amanyi ngaiteki lakini inga still amanyi ganari traitere bado Nyasaye tayanja amanyi ngana ari guiturwa bado Nyasaye yanga ari chibonda ekyagara nekirenga kyawatire bimwanso byao muna bono koenyoro bya sokora yana ne chankongaria bakare na bakundi bante no serigite akero my dad asirete twakure matanga twamweni bono nyora gaka batatu bagocha bagoikaraza ndinga bono maite bamuraba iso maite ntrama osebuya tumubeke nyumba hende muri gichimbori berega toidumure neji tuoni sato elinde torosi muchi wonto mako batike muri biya gatere nanka bate yanko na sokoro onyenya matera baisana mubereni yenda bakungoye kire muri isane igate gotoka igon kinta gatakoteba na manyi ngote de goitera lakini manyi ngaya so soja saa tabu atikere sala tabu atende significance to Christ so ngondi tatataba ingoma ebimwanso bine bire yasangete aya naboga asitoko bikore kinyuru naboga asitoko maitera tanya ndo squeeze batigere mukato minto ebimwanso birizbaga kore birochi kaino nambari ba birochi kaino umonda tabanga ninka bwataka kandi bwana Yesu kumumoche kwa naro muntu obiriri mbori kindi kiriya manyete akoba kori yake mwanzo mukora gerenya mayeke mwanzo mutakariki mutamanyeti ebyo abantu baito batikai ana bakiri standard bako so ebi mwanzo ebi Nyasaye tabia njereti ebinde bono ekrabiare koraga asebi mwanzo ebyonsi muna biare gocha muna biare gokoreka igotwari ko bikora soko tobote na Kristo lakini byonsi gabiare koraga umusacha ya muri Yesu yes na kera Yohana karaka teba se Yohana aliyemo 29 inga bono Yohana karara Yesu akamana kwa tebi ngarora Emmanuel ngondi eye kuruzie bibe biense ya chire korwa meaning ebi mwanzo byonsi kwa kakolire biri kwa kanyanyire kurumaga bono byakali ndugiki yarire ihonga kuigwe tokore kimwanzo igere Yesu asomo salaba nero muke mwanzo kare because Yesu igakoraga koba eke mwanzo ya kare na kare Yesu igakoba eke mwanzo kyo toboria ihonga kurgono uikakare na kare erega achite ebi mwanzo byonsi mbiarete na kiga kogera ekera ko bambu musalaba igagotebanga onsi I want to be takelenduki so it is complete because everyone such ngondi chiare kukomose amakuri angatima tunanyamba no ile ngatu anyenyire enzere mwaite yasa bono nchiyo bono kutuka tutugeti trata ngige nyoruche naye by the way pastor bono ligeke goligetiga eke golikebya ngete maybe 10 years and below 15 years kie ngondi omuboli nkiye korati kwanza agotama kwa moyo kile munyama tamanyi and below yes in fact nimba take video for children's desk the herma koro I am urging every parent sit and see how we do not have a generation awe wa 15 yani nyo mwana okorte a university tamanyiti 20 na gikuruke gusi 20 ekegusi 20 bono nagejo ekwamboliki ekenyoro chimbolire tuseitandira yobwate chimboli patesera nisa ko ase a location ekorgunya ni location
omuntu ngwate chingo engondi no yo munando mwako kuri mondiki weka elo keshiringi enguma ndeye bana bari kama tengondi ndichimbole omuntu bono tabi kuchiri yo chinyanya ile nganga to bana masaura amana yeso nindu ndura batano echine chimbole sana echingwali sana oyu ndiki wate bobwate na rwe ko tukete iko ngato taka mindu ko tenga basira isana and it's not for sale so it is inkelinga yeso igachete aga complete every sacrifice that we were looking at every once we say pitu ala bakora every into itu akatanga ribano kunga sonsoro landa la kuwatana beyond baka biria ya baka kamutikarte moko no kutuma bakungu chimbali chinsobo imbia arete ndiyo beyond sirire musalaba ekya yeso nerengondio mwerio eyanyetwe na kabeke mwanso bono gakoro kwe ngondi imase kalu na oro kwe ngondi ekale iguru wetera asale byonse bigatongwa wetera asale twanyore gutoleka amen haleluya 0726447367 nere namba ituguterekera SMS Gatemba TV na watanyora Facebook na boigo na watanyora YouTube. Thank you babo Ukalens Bumwamba ontenga we are here na nabatoka neke kera litko kote benga igotore as a digital app ya Gatembe gandagaria as a Play Store nyora a Play Store yani a digital yo app yo tara nero andonsi asole na kwa vizuri andike tu kunyolekega subscribe as a channel yeto ya YouTube na boigo Facebook please bindebi watch rabia ekaro okogandagara subscription wa click out subscribe tunaenda to what go tatore asole aseka getari Gatembe because we have some few minutes egara naye otwakire simi barimo kuboria amaswali kanyako ya Thomas na mbina 0726 44 73 67 eyo ne yugo tolikera nyawo kubori wo ditanga ni mapema ose olike alias Facebook ose ase YouTube tutakuwa tunasoma wote ambao mnatufuatilia moja kwa moja tunashukuru because we are here ine asiki mwanse kegabon tara bego chiga no bwate ngondi no bwate muyo modoro nkiga batabata baba to modoro baba chingo baba to muyo engoge kimwanso ngondi ari kuchimwanso batabata. That's now the case of Isaac wando chingo jiro muyo nororo abangwansi baro lakini ngondi natabatike ina retai etayo lakini baba atire ngatanda to chikuru tagando chiga no bwate ticket yoko gendego esi karoso egali endege ime getugole na ticket ya in fact do kwa iri butambo tari mo ko enda su Nairobi ko ni kwende nero passport yana kirige no bwate binde kwanya kuri ro chiga ticket iga nase ore ekanisa yao yes kero mondo no ore gali ticket yi karanste gali bon boro karanste mario gireto kanisa rite ko rundi ro chigo tike kanisa rite ko rundi ko chigoro pi kimuka nyetega ekena keke mwanzo kiongana ki nimbwate ke mwanzo ekekirega nyotora akore ke mwanzo kega there is no heaven for you no tanga kiro montano nsi asole ticket you bwate kana ori kanisa kete we've not spoken of a denomination ekanisa yao na vere ticket yo begetega iga obwate tega no so ticket ye guruka iga ngani so kanisa mali ikigo use no work kogenda asabantu bako genda karogo chekiwa wana otera koringa anakagua ticket kataragoro water kurugabu ngomos bakwana wali se murumba kero to conclude biamono a sengencho ya mangana yare tule sencherengi yamono a point nerenga you sin you die okay angobare katore moyo angandoyo nga bunogo korekebe no wakulu inambe yemo angontoyo namba ibere chingondie chichare kuna kumwaso bwatebire arise indogo senja kwatebe kuro kwa yakunguru kachaye yakunguru no sida mune skule to bono nga yare ko banga rero igadibikire nga kiroyomo munogo korekebe ogendu mwanse ai chingondie chinchiyo angontoyo moyo angontoyo dakia kogera nganchere kindly monso mere Hebrews aba Ibrania so gwango banene ikomi
Okuneke mko gia 3, 9, 11, 12. Then I'll give my statement and finish. Abaibira ni komi 3. Isato kiada ikomina kama ikomina ibere. aya isato yote banga korende bimwanso ebyo nigo biko bainyoria igoro yebibe kero mwaka yanda elia kabora lora na chile gokora uwanja kwao igo akaruhusia ebieri tangani elinda beke eya kabere ikomi asogwancha okuo twanyoliro chenua asokuruwa kwembo kwomobere o Yesu Kristo arari morioka 11 kero mukwani nigare arego etagana lituko ase okoreri bwaye na korwa ebinwanso biria na birobyo tibiare konyara korusie bibe nonyangake kurinde ekero Kristo arwete ekinwanse kemo yoka ase bibe kerabe goika kare na kare nigo aikaranse tensemo yokoboko gukorio kwa Nyasaye. Yani eginde ndiko teba so gwengene keiga nga ogochika kwa Nyasaye koriekero kwabunetwe nigo kwaganetye nga omonyabibe goika akwe asense ondete yorenge konyara kukwera mwanya abantu ikiagera ndera mwanya abantu osariri ondete yorenge konyara kuikerania amaganio ayanga goikwa amanyinga iterwe goikonyoreke ngwanso nasengente iyo ekabetereria nga noyo omubieka Yesu Kristo oranyare kurubo gimabwaye atakorete mamo chandosi asengencho yawo na asengencho yane na kekora rero iga I'll stand before God nintende nebo suganya saone motebe nga asengencho ya Yesu Kristo na inche na abari kobo mwano. Amen. Aya tako mamangana mororo amangana gotoranya nchirane aso kwegena 1 jena moroje Yesu ogo kwa asengencho yane na aya tikwa moroje lakini ebibira ya twege ilibuya and it is very true nga Yesu na kwete asengencho yao na asengencho yane eryo agaikyo moerio ebimwanso byonse aye mabel gwata babande bachire bakorirwe ebimwanso pake bindo tamanyeti nabombaro cheta mabera ngaki paka bono no momenyete ariya Misiri asebi mwanso ebibire omaneno oturangeiri otusuboire 20 ogotoreka kwa ororo bigwe nga just look at the cross and you are saved. Yesu orire ira nga bari bonse bara achasare tago tugutanonya noyomo kurende na make sure nga bonsi baikero gotoreka omoerio ekera mangana yagendererete Yesu naga netie bari bara akore mirimo nere erikoreta abange kuru asobosiru gocha asogotoreka natagete partners okorangeire na icho undangeire nabona beti nyori bagabyo korandya lakini enchera menyete arianka nabyo ekubatebi abange nga oyo noare ase timu eria ekorangeria abange kuru asobobe kuru asomosunte gocha asoborabu ngobogima bwana no bwawo bobe kiyorokere gochi asa abange bamotogiso oyino ore igoro kengwaso keria rwete ikowe isanete bimwanso byonse bono turiko chikumwansa kende aso kwegena muchiere Kristo asogo saba na inde byonse nabibe buya ekiagero rire ira yogotara na ita sobo gimo biyamana. Amen. Thank you because of that wonderful one, Pastor. Nabo malika yao tabianga inga ebingwanso biria mbi igo byare kwenyori lakini mbyare korusi. That is true. Mbyare korusi Irora. Yani bingwanso biria igo byare kurubwa lakini mbyare korusi bibi. Ugono gwete lakini bingwanso bikurubwa mbiriko karagi mbiri korusi bibi. Okay. Lakini ekia Yesu na kamo gioka iga karulimo lakini kikabuguri ibe byonsi so ya mwanya bana no gatebanga ebukweyiga boniriga
monta tabanga monta kwa kelisas na boko beke gotanga te gotanga. Lakini when you trust what is in this Bible, gotanga. Thank you. Amen. Kendra. So, ngona ekera Yesu abeira bon eyento getigarete no kumurigeria Kristo ekera gosoma asegetabu ekyo kia Biberania 12 ikafungo kiaye gia kabere. Ebatebana nakorigere Yesu mochaki na mwekirania gukugena wait. Oh yes. Ibagario mwako yobegetu boshowaye akaremera ryo musalaba nago chayo bosoku era nigaikaranse tensemo ya bolyo yekero kya bonene kya Nyasaye. Tokore sinya bata nuja. Igongo okwegena waito no kochene wito Yesu chire buneke mwanse kama yuko musibe byose. Yes. Na bono woikirana tuikirana. Woikatomurigeri Yesu asomo salaba. Eyate bangane romo chaki na umuikirani. So your faith Christ is the starter. Nanere complete. Igongo to Yesu yiga baganga Yesu yiga ne ugwa soma nga akaremererio musalaba. Akaremererio mutakirika ago chayo musalaba. Aigo akoremererio mutakira. Sana. Abakungu abaremererio mutakira. Basachi abaremererio mutakira. Abana abaremererio mutakira. This is not for the faint-hearted. Naba igo ono tiganso amekeli. Baiberaniko 36. Yes. Naki igeba gweneta mabero baremereri. Sure. Elinde komo ikira ko gwancha kwa Nyasaye. Monyole ayamwalire tuega. Amen. Igonga litanga ligotolemere. Oh yes. Njate yo tra claim for the promises of God. Onyen turancha kwalemere. Woikora akujinyundu. Woikora choko. Woikoya itire. Na igwa karna swama mbiko gotera na injira kogende sabari to kono gotara toichuika Jerusalem ngabande bakobanga yabaru ngabambali baremerei bagwire mechando yenze tali amatemo emechando ematemo ya amatemo nabo bagwemereri emechando yense ijagere twaikira ina sayari zingine zitatushanga watu wametoka wapi ya mna baba bange lakini ngambali bagwe so overemereria mboga na irie as a safari of Christ. Amen. After all these sacrifices, Yesu ni gogosoa ase karuime. Before the destruction of Jerusalem, gose Jerusalem etaraji gosaligwa diri tangani, the Ark of the Covenant, yango signify the presence of Christ in the temple. Bone kreaji ya saligwa, then Abaisrael wakayanda into Babylon, ama kingdom walitu anyara ko batogo soma, ekera bakoira na back. Gocha Jerusalem ya really peeled nigo bakorigere baranga that ark is not there inagai tu isato banyara ko bagukuminga bono mangana kiaya na kibono that ark etakoletik etariorro then inagai 2:7 Nyasaye onyara ko bagupa promise about the glory eyugo chikonyara ko bagokoraki kegocha ekoba brought by the desired one oyo nyarite ko bagokoraki gakuganiriwa. Pastor Ngateri, you are there in Agai 2:3. You can read it there. Agai 2:3. Ningo otigareta segatia ino oyoroche obonene wenyomberi entangani. Moise korengania eyeneria ya kare inakie yekorekana sa maisaini. Ngakie korekana sa 7. Inae. Terikorekana asemorenga negentobosa. Verse 7. Yes. Na ino monene wimeganda nigagoteba iga. Monene wimeganda gagoteba. Boigo nintengechi ebisaku byonsi. Nintengechi ebisaku byonsi. Erinde ayaga neire n'abantu bebisaku byonsi ahoroke. Na inche ingichorie enyumba yane nobonene. Ingichorie enyumba yane naki nobonene. In other words, with the presence of Christ, bo nobonene nigo bagokoraki bokoba. Na Kristo gagocha gaiga ekiagera agotanga God with us, Emmanuel, because nyare ko bagokoraki gakoiborwa na ale amo na intu. Na Kristo yoiga asengenje obonene oiga asengenje bingwanso biri byanyalte ko bigweta bono niga kunyara ko bagagotara gakowenia na andu nyara ko bagakoigeria ase ekalu ime ekiagera nere kingwanso nere bono obonene buri bwanyalire ko babukora aba aseka ekaru. That is why ekara ukwana about the destruction of Jerusalem iga bantu bakumurigeri bakuminga egente getwatega time kwa gacha iga ayo manya goto tebinga we are destroying within 3 days
nga kibono this is sarcastic lakini rende in the real sense he meant it na ande utukufu wake umefanya nini umewadhia kiagera nyasaye nero nyalta ko baga koro utunga na ando burongo boiga na bugo nyara ko ba bugo kora ayaiga na ando was what the point at the cross egera to kurigireria about ababani that is Ezekiel Isaiah amana Yohana nigo bango nyara ko ba kurigireria chindote chiga ngakichiko nyara ko ba chikoba Ezekiel aganyara ko ba go observe mono na Isaiah mana John warabuni go bago interact na Yesu amangana ekabira ya na ara ya bago nyara ko ba kora ringa na litangani igo ba kora angels bago nyara ko ba ko motogia holy ba ko holy yo no rorio en Kristo ekiagera na ro kolete na ro buire Isaiah kan mago akirigereria eria kabira karanga taisaini na Yohana akanyara ko ba ga korera inkia ko nyara ko ba ga korera ekiagera egaroje ngonde bugesta kolete taisaini. So at this point we need to look ourselves torre nganto kolete intoisaini asobosibwa nyasaye ekiagera nyasaye nere otobwere because were it not for Christ that we are what nothing. In Isaiah baby ay kanyara ko bo korusuoro that is why bono John agotanga behold the lamb behold the lamb that takes away the sins. Revelation is ano ekebungo kiari bondo gyasita na to go somaga gu egara tu jiko nyara ko bato ko kora to ko kora yega egara to kunyora Kristo ni gara machanu then dio ni go to kunyara ko bato ko manyo muchando oito to tarara Kristo ngana majanuari then mujando ito ndo koraki ndo korra because ni go to kunyara to bua in that service behavior again to ganeti egara tu romo chando ito then we need Jesus to come and do what save us egara chire ni ga ko nyara ko baga otora ekero bwiro jebunambo sole inki okonyara ko baga korra igo korra ibuna nyasaye atuanchete mono go ikaka mutuma omwana Yesu Kristo agaja koraki goto kwera eria kabere tuaranga nga kiumo saraba okonyara ko baga gotorokia igoro ya ebibe ito na ande naki Yesu akonyara ko baga koraki gagotoboria finally otorokia nga ki Kristo ale our surety omu advocate oyuto bwate wegenwa emano ya ngondi ya nyanya tu asengenjo ya all these offerings. When we look at that diona watokwegena tumayanga Kristo na tukwelete Kristo na sibete bibito what we need is to focus at the cross. Thank you so much. That has been wonderful. 0726 nyo abantu baro babere etko motenga eto tu mugere balbano kefa kurmawawa yo kara Kenya Women Kisi branch. Thank you because no na no amana into 0726 44 73 67 0726 44 7367 na baito ogoto akresimi o comment go sobolie egara tukuri ni matinza cho chiangira bi in fact igana and beyond there on amwana we have gone it was that hard we had to speak hard egara tumanya the sacrifices na given to bikoba Charles Luanga. Thank you mwalimu no kurwa Nyamira County Kenya basement happy Sabbath bali bankubole maswali King Bondi you know your schools connect I want tenga na nchirombo atetie elesson gega na Iridia Nyaboke bata tukondan kefa Nyaribo kurwa Nyankama Estani Catholic inaskiza kwa kile mkata following from Gekom happy Sabbath and then big boy na Iridia Justo kurwa nchoro samaro no tokana kula nganchiriga asingin batabeka bankonya biya mana asingin jokondra kosoto request my command matera aliyakabeka nga kiromonta anali kumanya bana bana be university but long holidays I want to put them in tarach kogenda there to the youth and the church the mental health yabasae ekarabale ase ekanisa ngona ngotokwa balisi aba pastor yabagolino do we know the mental health nakki abasae baito what is their mental health nakibako regel karabale kanse Keba sumbuete, do we know about them? We are talking of the mental health. Yabasai. How do they think?
na kiba kolge ya Bible baba na kiba And what are the challenges? What are the challenges? A youth can be challenged, but hata might not the challenge. Hata ba tusina the challenge. Yes, kwa tumo saira manye tuna kora ka gendare ngarati no gosok. Gosanyoma. What is happening uchimununga? Abantu bali batagete chibas batagete batenenke what happens in that. Pia bana singen chia onsi ekartokanda tuchi ukora singen chumwanchi kuruga. Na yo rare Monto minto. Raba ekaro ko tanga na ji emo otu emo otu emo. Magana imo ko na tato ba beire. Na into to ajira ndeke yima. Ewa nda tukote baiga. Tindage tukwa beru asili. Inchie ke bina koro ngwa beru paka yegen. Na ro tanga sa kwa turko daigo. Ote to tanga 1 plus 1 minus 1. Ote ba mogera ga ote banga emo otu yende otu yende. What is wrong with that? Obuya? Ogo kwana keronta yanga. Na watu manyete. Inkobe ange inkore mo kwana buya. Erongoli ajota nile matabu. Erige. Erongoli ajota nile. Erongoli gota. Gota. Ondaba natenga tato mugati erongoli uchi watararogora. Ibaneke ambe dinge gota. I have already told you obuye mo kwana keronta hiyo. For now you have the place to play space. Thank you. Rutama Teko baba. Machama iga. Bono amaiga negara be very specific today. Gotia se amate yomo ngina Catherine Nyabuanga oyo nagote bio sirete muberoye asirete bosongo ya gitari. Bono nganchere tinte bya abana baye Moses Begi omweri modep Crispo Nyamwe secondary pole. Brother Richard Omweri oyo Nyabisimba Comprehensive School pole. Oyo Minto Dominic Mbeki Omweri Okiabigoria secondary pole brother. Geoffrey Omweri Alliance Girls Mwanza pole. Jared Nyabuanga oyo Justin School pole. Na ababere Fanis Nyaboke oyo Nyasagati secondary na Rispa Nyabuto oyo Kebabi secondary among many others. Senge cho korara kwa babo mino na asabiro monena kwa no morebe gocha semure babo yogara ni gutare 23 bana ba minto bia in the same group na bana ba minto nkanya sa kwa no morebe moto erere ayo sinaite nto sidio go semeria asenge cho korara kwa baba. Thank you. Araba ali murabara bange tukado chia tandano mwalimu mulingire gino ndiri mwalimu. Thank you, brother Evans. We, on a very special way, I want to thank God because of you. You are blessing, and then you go Kirisha Kurmatabu, South Africa. Yes, South Africa. South Africa. Oh no, chinsa chachiri. Yes. Katoa kana into kwa hili. Totige abanyene mbato ita chinsa cha. Biamono na nchira manda tatambia mana sikera tu abeira specifically na yuko batabanga abana be university ono na wale skal on holiday. Yes. So specifically na nchira wanta kete ko sabira abana ba minto amaya. Nyaro ke korokunga jeni bosibori ya mungi na Yunes no mwaka isena na boigo omorande one Pastor Harrison naye na bosabira maya aselong holiday. Nabo ko bonsi walia bonu maita bantu babara tunabara bonsi pino bari on holiday. So namba sabira maya oikanende akatura nyaran kerong kurwa ko gande kanisa tima tidisu tebone kurukwa lakini ko ande kanisa ko ikuruma ikurume kali kuchana ta ngwe kira kuchira go so ko chimau nomba te launch kwaya itukulia lero. So nabona ariko sabana kero ya matu ale sabatento ereru ngoba tara kwa tukubugeli immediately nyakoro tinko bwati babuli abato agere kurwa Nye district ya sinyo tera na bokore. Yes, so that we play. in the direction you go No, to us, But but I must look for the song.
nyamubwati batutomere igomo MC Robin Auta no igota manganayi ntomera watera ndararwa kurwa. That is why Getembe is the best. You need not to go. Abantu ijensi watega mama yetu na bako Google barro watera. Ano chia to tebia na kikoro kunya ikuruma yuti nya ikuruma church kwa. Kuruma church kwa. Davin kora bo watera uko ama Kanyole. Anyway, Matumbra, that is Kuruma Church Choir. They are latest. Yeah, otherwise na nje tiganganirie the families valitwa chakera babwata bakongo the family ya Medley asengo sirima momo abo family onyango aso siri mwana wae family omolisi asengo joyo go siri adota ilo and I think yanko ya Penny Munya na ranja na tigo yesterday kurukuma ogega iwana era tiganya saendra ko balinda chinga kichiga lero iga ntotu wale batiso aria sekari peace aswali berule igolende batiso na warro so tunashukuru na basa ngagete ngabaitire wega kericho kiagarara no barabera ase sabato abaga niribuya mulisha maya akakara bakambani tunashukuru kwa hayo amen aikebuya na koira na buya kerwa ndata korandia injili otherwise tunashukuru njenda vere millennium Road Bottom Churches, you was angry, singing your colleague area. It has been a long journey. Like me, south of we are now finishing and settling down. Go to 20 meters, which is 0.6. That is a great day. You go today, to go to clearing will be done, and God's name be glorified. Otherwise, sponsor whatever we crock Oboko, one station here, and all places. Now, Wako Batengam Biamono. God willing, next Sabbath, nito celebrate asing enjoy ushukuru na kuhand over a title deed or visually because it is ready. We will cheer say custodians, so we thank God for that, and may God bless you, God's son, indeed, you get a second millennium, and nashukuru kwa hayo. Amen. Amen. Man, thank you. And now that we get to Angocha Kanga, Kera Umochando, God as a family that will make you out of it. Wait. Sure. Rotu watabanga ekero abana ba Israel bakurugali amate ya Musa. Musa, Aaron na Miriam. Musa ne yari umurai lakini yakwano butaba. Aaron ne yari umukwani umuya lakini tali yari umurai. Miriam ngaro mateli uya lakini tali umurai. So kiro monto God gaba to ebintu byose kiro monto akabera amolisia amo pasta angomoraria tena ya to obne karaste gabu tunashukuru wote kwa sababu ya hilo. You wonderful people. When God plans mate mo kwarte viyat tanya sa ko banga ko beki gento akaro so kitabu yoko nganya isa no ibere ke bunge kemo moyetani Musa ko murai moyetani familia nyingi bakoba nyasaye gako bachoka ete bango monene akatebe Musa arora na akokorira babuna nyasaye okay ase Farao na Aaron yakwa nenere buno mubaniu okay so thank you. On the same, that got a baiga, abambabwata matera kurukonga sing to save. Genesis. Yeah, Genesis no materi wa matera ali. In fact, ngotakan kubiotera kwa kuruko. Ilikuwa msafiri bora kwa next na tuko rega. Ilikuwa msafiri bora kwa Genesis Riogi. Ego bago sangelia sesemelia nyanchwa Adventist Mission Hospital. Yeah. SDA no ba koberali in fact antabangira bagakare all MCs I am expected to be there but training be kandi na kore pinning kor agara na inche to be she's been sick. We are praying for her. They want like 2.3 million shillings singing cho yoko why she's been sick and she's a wonderful sister to us all. Nabali mwe CP asibungwate ekanise kurukonera happiness ne batu machango litkulia lero happiness igere Urari Nyanguru, my district in a Gigorko. Marwanga district. Nali getting more of Korandi happiness yabu. Already am Wachiru Jam. Yes, thank you. Pastor Gilbert Machuka. Now that Morandi on a whatever, Nere, na toda you which Korando, Ayora Henry, Konya Yamagadwan. Okay. Oh no, Kako Gandoro. That is nice. Mwens Navan Tabaya. We will be here na CP kwa batitore tobatenga into kwa mental health ya youth na kiaba abasa baiga na ne karbaru with school entona akora pastor na no mulisionde na chaka koreta abasa boss echidi michos
tukaransa tu abamanya. By the way, chinde muna inchena inherited Adventist. I do not know even the ancestry. No na mundu wote. Tumajidi okwara netu koranga inere nchiro kaswaga. People are in churches but trained enmity ochajiwa kwa ochaga dini ya wana tata. But these children need Jesus. They do not need denomination. To saber. Amen. Omwanchwa na ndetatu itonyasaye ndiye mwana sengencho ya wao. Yemuna yasaye kera watoiro ya wao no wanchini wao kwa bira mwana intwe ase jumengi mana ndi wato ikega ase studio. Sasa ito tualigire ya maigire manne kurwa se lesson na watu sabanga monene aya tuaigire aba yo konyo kona ase tole na bwo guchasa batengeri abatenge na bategera manaye. Uyaba uti wanda ko bawo genda gutune na gutwaga tabutam station ite agatembe toyebekira sura century abene nyasaye ito yesesini ya century abene kero yo mo ora segetariki obokoreri asaiga na utoza manga nyasaye odokini na goto na tumukire ligoro erinde ngana yawo yanda korari gomono goetera station ye utomanyire nga seri tukeri kera turatigana nyasaye boso atura sogoza simakero yo moto alikobolia ngatato ito tiga emermo ya koreka una bwanje ta seri tukeri no sasimo kwa bena goikerane no yawo goikerane ka traumane tuwasabira sietira Kristo oyoro motori itu. Amen. Thank you everyone. Thank you Gorwa South Africa singing chona no ole ba teraska no nyine de ke mo. Thank you all of you. Evans Ombati na Grace Oye abana banyambaso moinogali na ndo tarigo tirana that ino mo that. Oh yes. Mira West. Oh okay. Ino mwalimu ya ngombe. Asema sedia. Ya sama sedia. Sama sedia. Bono ino mwalimu no accountant. My best friends about durgo tigana na baro toka na geras yo ta nyage goto mukate ka no to nyage ba to ka na baro kwa Mugaso mo tere kamo bono ero to bete binga ngansire ntebega happy Mother's Day to abaiboli baba ponsi pia simole was the weekend ya Mother's Day Mama Teresa kumma kabo Eva sigabata mama mwabo ngakor mama mukate na mama Eva mother first mother aro yo kwando chia aya wigwete aigwete raska dali gosuka moko bage tata mani Sasa tata tigatora turende togoswa asumurwe ko your request my command in a short while don't move an inch. This is Senigwa Esabato and the best bread in town. Mkati Enoch. Siku nyingi za maisha yetu, heshima mzazi
sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu.